Yes, and that's very, very. I mean, this is one of the fast, a very intelligent person. But people like you need to be highly esteemed in the society. Or damn for them who has said, Kenyamwa Mobile, and Canoana MPP. Young can't some many pen who say, I deal with, and yet to be a customer if you catch in a home. It's a mona matra your crown. Second piece for our mobile. The media hand me radio neda. Mon one can no coreno. And many pen who say, we MPP ni now moya. As I say, as a song near my over boying. A challenges a ba Eastern region. Nama Eastern region has for sweating me up for Umpire Mamon. They will be Bia. What in the subject AHENKAN FM. Now Becca and Sam I am frail ready at AHENKAN FM. So no. Yamingu Munyanimas. Yami on sorry one na one demu. On Fanny Jano ain't a Jumani now. Bumpire Mamosa Muamu Jumanimu. Bonibian two Bia de Biarada. I want to pray for you that none of you will die untimely. That no power of darkness will be able to destroy the work of your hand. I release power and grace upon that FM station. And I decree and I declare this morning that whosoever goes to any camp to offer any evil prayer against AHENKAN FM, the fire of God will destroy them. May the Lord continue to shield you and you will never know shame. In Jesus' name, amen. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM. Onyamachio. Let's say there is nothing bigger than AHENKAN FM. For me, AHENKAN is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right questions. To say thank you seems just not enough. But what more can I say that you haven't heard? Yahweh, why you're in Santa? What more can I do that you haven't seen? Yahweh. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM. I don't see what for you I am. Where do I come in? May the meditations of my heart be acceptable to you. Yahweh, why you're in Santa? May the meditations of my heart be acceptable to you. Let's say there is nothing bigger than AHENKAN FM. For me, AHENKAN is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right questions. May the meditations of my heart be acceptable to you. Let's say there is nothing bigger than AHENKAN FM. For me, AHENKAN is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right questions. To you. Hey, where do I begin? When can I stop? Hey, can I be grateful enough? Can I say thank you enough? A million words cannot define my depth of gratitude. Words fail me when it comes to you. May my heart do the talking. And though I speak no words, may my heart of gratitude be heard. Yet though I speak no words, my heart's awake to give you praise. Oh, may the meditations of my heart be acceptable to you. Yahweh, why you're in Santa? May the meditations of my heart be acceptable to you. May my heart do the talking, and though I speak no words, may my heart of gratitude be heard. Yet though I speak no words, my heart's awake to give you praise. Oh, the meditations of my heart, meditations of my heart, meditations of my heart.
FM. Some trust in chariots, others in horses, but I trust the one true God, the one who holds and molds my life. Some trust in chariots, others in horses, but I trust the one true AHENKAN FM. Some trust in chariots, others in horses, but I trust the one true God, the one who holds and molds my life. Some trust in chariots, others in horses, but I trust the one true God, the one who holds and molds my life. Enti, Michi Wudo Mire, Michi Wudi Saoya Jenina Sutumfo, Odumfo Ani Mobrohufo, Obucheri Fuatoya Dosu, Nyami Be, Nyami Ba, Unyani Panyan Sechin Sayem, Memfama Destrema. Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba AHENKAN933FM. All power belongs to you. My body, I want your breath way. Answer by fire. This prayer, Unyani Panyan Sechin Sayamenti, Memfama Destrema Wenim, Mabuni Miramota. Every say why every do, why every do, Yami, why every do, Yami. What did I have for? What did I have for, Yami? What did I have for, Yami? And Tirati, what you knew? Yes, we are what you knew. Eradi, what you knew. Yes, we are what you knew. Nyami be, Nyami ba, Unyani Panyan Sechin Sayam. Memfama Destrema Wenim, Mabuni Miramota. And Tirati, what you knew. Yes, we are watching the bill. Eradia watching the bill. Yes, we are watching the bill. Would I be, ba? Unyani Panyan Sechin Sayam. Memfama Deswa, Emma would be Ramota. Osonia Sase, oh boy, Nanwe Tremwa, oh yeah. Nenansa Slow, sorry, Eradi way na want to be, Nyami Bay, Yami ba, Unyani partners, Memfama Destrema Wenim, Emma would be Ramota. Utsumia Jeninayo, Utsumia Jeninayo, Eradi Radia watching the bill. Yes, we are watching the bill. Radia watching the bill. Unyami be, Unyami ba, Unyani ba. Memfama Deswa Wedding, Mawuni be Ramota. You're watching the bill. Yes, we are watching the bill. Unyami be, Yamemba, Unyani ba. Memfama Deswa Wedding, Mawuni be Ramota. Radia watching the bill. Unyami be, Yami ba, Unyani ba. Memfama Deswa Wedding, Mawuni be Ramota. Ade, Unyami be, Memfama Deswa Wedding, Mawuni be Ramota. Take it again. Take it again. Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba AHENKAN933FM. The one true God, the one who holds and molds my life. Some trust in chariots, Others in horses, but I trust the one true God, the one who holds and molds my life. Enti, Michi Wudu Mire, Michi Wudi Saoya Jenina Sutumfo, Odumfo Ani Mobrohufo, Obucheri Fuatoya
Unyami be, unyami ba, unye nipa. Enunti, memfa madiswa me wenim, ma wuni me grandmother. Ade, Hey, memfa madiswa me wenim, ma wuni me grandmother. Why you be the yummy? Why you be the yummy? Udini ya ebiafi, udini ya ebiafu yummy, udini ya ebiafu yummy. Eradi ya wajin nibiu. Boom. Unyami be. Enunti memfa madiswa me wenim, ma wuni me grandmother. Mantio, yes we, and memfa madiswa me wenim, ma wuni me grandmother. And I know some more kind of say, Nasa who koko a Nyankopon wan ko bi ma o. Who was some kind one can be ma o. And into we jiding in the menyameno. Na odi mensem. So I say, Yawa Jenny Bim. Yes, Yawa Jenny Bim. Obuoba. Unyami be, namiba. Unye nipa. Inte memfa madisrem ma wenim. Ma wuni me grandmother. Yes, yawa. Yes. Unyami be, unyami ba. Onti asie. Onte nyomana se. 1, 2, 3. Ade. Nyamiya. Obeye. Sa. Lemfa madiswa. It's another beautiful brand new Wednesday morning, bringing you the midweek edition of your most authoritative social, political, and current affairs talk show. Your most syndicated breakfast conversation in the morning. Sunset ye bano morning show. Any moon comodia. Some trust in chariots. I don't pay delay say ubia boa. Say senior net na sia. Na junior for no ubia pe baby atna. I say kaneno. Ye ko concert ya bu nsin kwala no nketenkete no mu dimirika kikikikikiri. Obo nse omuhu tu sho no ma betena ni mu ho. Obia boa, obia eboa. Omo atrai so omo ye bi omo ya amfa nti omo nyina de akwahya nwumre. Ebi de kwawia, obia boa. Some 44 minutes into 6 a.m. Why you be the nyame? Why you be the nyame? Udini aye biafu. Udini aye biafu nyame. Udini aye biafu nyame. Iradi. Yes, you are watching me. Unyami be.
Privileged to speak on behalf of the top-notch production team in town. Aropa yesin konya kopem se nondu ebebono ansa na ebe sori akonya kese so na kopem se ebe sori akonya kese so no unim dada eye fearless and factual Maakye no ne mantra no enti ye ka Maakye no waje so se fearless and factual o ye hwan we se ye hiri wa ye behiri o no man pani kura ye bone chem so na wo DC, MC, Assemblyman, Committee Member, all see a mouchem so. And him for ya baby ni katuka krake nyina kra ye bom chem so. Now why? We ba to ye sin konya se na medical ka che on kopem sa no pa no ndu bebo. Mame mo akwa ba. Radio check. AHENKAN933FM. Program check. Eye Maakye meeting Obuoba Ofori Amanfo Aropa yesin konya kan ho na yen sumo my Ghana wa kwan sonko so broadcasting live from our national studios Akuya Afra Kuma precisely Achimabo Wabo. We are networking the globe by the kind courtesy www.AHENKANFMonline.com, my tuning, modern Ghana Zeno radio app, Ghana Waves app. We're turning in our Google Play Store and I say App Store. Baby, our can never be a barrier. So I say, any mini abu mini potemo huntimede tia hinkai. You're making it so possible for you. Baby, I will never be a bit me a tea. Mami fa wi mo brese ne besi akwa ne damu ni nyina nso mfa ntoa so e ma wo pade hunufo a wo mo no hwe wi mo brensam so anopa edi o me de abane also min kanjiro se wi ani be yini ti na bebo ene wi anu mo chesa no be yeden ni mo mi ye kwa nwumre bremu no a o chese ewie mu bedwo pa apue mantem ya yahudi obie no ensuo ni be munemu na nti be ma wie mu adwo kama ama wo ho atimi ato enti meje wudo mi re meje wudi odumfo ni mo bodumfo obusherifu atoya donso unyami be unyami ba memfa madeswa mawunimi mechi wudio ewrade mechi wudi ajenyina sutumfo all power belongs to you my body for what shall pray answer by fire this prayer unyeni panyen sechin sayamenti memfa I don't think Crophobia man reported Pedro Madina Cruz also watching the best morning show. And it's clear inside Indianapolis, Kumasi, Tanaso, Kesbin Junction. Uswe Champon de Graft. And so I join in. Erica Khan. Also, please, good morning, Mr. Amanfo. Also, show me a good now. Filia. Yeah, that's it, baby. MC Aprecon. Yeah, that's it. Shama B Edna Benya ono so de ne dia ba Yawuza Yahunu yeda mu nyina se osu betumi ajoin ye live stream on Facebook, on YouTube ni nyina ya AHENKAN933FM join yen na fa comment fegu ho obetimi so dia fa 0594841044 0594841044 o de be fa ho so dia ba ya kwa ni mu ni betimi akenkan ne kamari ama obi bia wa join yen live Erade nkon koma wo Erade nka wasem ma wo enti duru ba bia wo se wo pa konwa tena so ohu tena se na jai okon mu fa ma Erade obekon adi nkonimu ama wo
na waje ho animonyam. Irade. Nyame be. Nyame ba. Afa me part of our Bible no ye munwere mu ne yenka Nyankopon asem madika ka kire na no Jordan say na wotwe we mu nyina no ne ye de nante ne say we have a God. I have a God. Ka kire ho say mi wonyame bi. Mi wonyame bi. Mi wonyame bi. Edinti okikire a ere mmopo. Oboronsam hyehye a ebedwiri. Yen edi free ene yemfi ba mu. Yeni awurade nam ayensuro sanse wo nyame bambofo oyo nyame bambofo oyo nyame a okan yen ho a ade nyina di bua yen oyo nyame a obo yen ho ban oyo nyame a wokan yen ho ye wo nyame bi ene nti se wode yen kokoto esum kabi bunum mpa yensuro boni bi sanse na ba ne poma ene wode kire yen kwan. We have a God. Ye wo nyame bi. Yewe nyame bi. Yewe Nyankopon bi a oye nsenkyerene sankra wiem ema enipa a wo trust in chariot enti omo hwiri tena mponko so afunum so edidi mirika no Onyankopon adom ba ne difo so ema wono a no wone tete mponko so no ne wonam fam kokusan ne wote mponko so ho a we have a God. Se wo brenso ye unse dan hunu nsenkyerene bi wo wabrabo mu a abotre nkakra Nyankopon no a wakura yemu na wagege ye ntata na wode abeduru ba bi ode aduru one enwie ye oguso kan ye ho ode ye ekọ won so wo nyame bi ka kira ho say I have a God who never fails. Yewe nyame and into a kind of pamo at that yanin in tem. Let's see her. And now only I can kind Bible. Radia Samo Kai and say, Namenemo Ebinya a pam fufro. A pam fufro. And ya pam dadao. And Yamonana more pam no. And ya pam ramen and anamunya, you know. Momono minimum air babinya pam fufro. Minimum be 2 and a month fufro. Na senya meka Shadrach Meshach near bed nego home. E wo jafunu no muno. Munti ha. Won so ewurade so ne wo ebenya pam. Wani wo be 2 and a month. And I know what the Daniel ko 2 jatabuom. Jatari duru ho. O duru jatabuo ni mu no. Enam se Nyankopon ka ne hunti. Tie. Nyankopon ka wo hunti. Enipa bi ebe e de awuduro de bema o de begu nsuom o de begu aduanim. Wo de befa kwania sanyina so ne etu aduru. Ewurade ka wo hunti. Saa de no a omo yeso omo be ni nyina no. So omo hunu wo a ombefo adamfo. Ni yede na kose yede wakọ ne hoso wonkun no enam se wurade kan wo hunti sa nipa na befo adamfo na obeba bema ofela ni nyina omo yebekun ni nyina obeka o masem ade akire o wo nyame we have a God. Nene yebekin kan Bible ne kakra Isaiah 41 the verse 10 to me adi nyina ye ya waje ni dem yesu ya waje ni dem irade unyami be nyame ba nti oya ne den ya na wotwe the voice na say she ase ma ye me say oya ne den voice no na wotwe no asay sanse ya the voice ni ya dwuma kese ya wachire ho yewe nyame enti yensuro wamo dada omo ho gre nko ba bia yewe nyame madam uwe nyame enti market ho na wote no enkrofo bekwa akwaje banse ato mo ase enkrofo ekosubiriku ho ebi kwa nto anyama ho ebi kwa hwan ho akonodi tigare ebe wo fa ba bibirewura sa uwe nyame wo dia ne Bible no
Odi ene se obeti wani mama nipa nyina. Odi ene se wobeti ase se. Odi ene Nyankopon. Eni nti se wodi ene Nyankopon de wugya wakunu de ma no. Na woti akire. Na wo hwe de Nyankopon be ye. Isaiah 41 the verse 10. Maybe to our Bible no. Ni en shase yan kan bibi kakra. Isaiah. Ye wonyame o. Ye wonyame. Highly spiritual. Some trust in chariots, others in horses, but I trust the one true God, the one who holds and molds my life. What borofo no? Some trust in chariots, others in horses, but I trust the one true God, the one who holds and molds my life. Enti ho abiem ni esuro no. What is here? Me bacho Isaiah 41 the verse 10 Bible is saying. Osi fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee, yeah. I will help thee, yeah. I will uphold thee with the right hand of my righteousness. As I mean, ye de, tie. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee, yea, I will help thee, yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. I will talk when Yankupon some. I didn't think I say vengeance is the Lord. Vengeance is for the Lord. But an opinion, I'm a person, I catch it when I say, we have a God. We have a God who this morning is promising us not to fear, for he is with us. He is telling us not to feel dismay, for he is our God. He is telling us that he will strengthen us. But also mean country will say insuro na me ne wo ne wo ho Nyankopon na ese ye bono emma wakumantu eto da bia nsam no tie na okumaji wo se pirim se ei ni asi de se ni asem aba o emma wakumantu. Do not be dismayed, emma wakumantu, for he is our God. Onu ni ye Nyankopon, oye ye Nyankopon ye wa awurade eni nti omo be hyehyɛ anopa wi anwumre nwenko ba bia emfon ebeton suom insuro na menewo wo ho ma wakomantu na mene wo Nyankopon messa wodin na meboa wo mede metene nifa mekura wo mu hwe bosha be na edesei ede mu nyame o we ne bosha wo hye me ade ntimi wa hoto so wade nyina mu se awurade be ye ede ama me anopa mi nim ne wo nam mu but me pesa wo tie ase se wo Nyankopon bi ena no na Moses ye ntoatoa ena awurade wo se me nkonkoje wo nkrofo na ede na se krache me na me bo ena me na me simi be yusu ma wo ho kwan na me yusu na me di wuduru ha me na me nim ne meye se wo Nyankopon eto da bia enye se wo be keka nsem ayi wo ho anu o dabi nkeka nsem ayi wo ho anu eto da bia jamu Nyankopon no ankasa obeye ono ankasa beka na wasori anopai na wo ba bubuo na medidien entu peso ka chem se Nyankopon se oni ade ode bem wadi a anka nkrofo e sori anopai nko bem anso asori bi ono nwie ye o wenyame eni nti di omo be hihye bia ti ase se enko ba bia ebeji wonsem twaraze ehufu be pai ama awurade aka wo ho wo be yenkonimdifo ensuro emu akumantu we nya memi asem a me na me ka wo we Nyankopon anu mu asem a wo ka
On se min kan kire obi a otie me anopa ise mema wo nsuro. Sanse ono ni Onyankopɔn a wo ka wo ho. You have a God. Ente duru ba bia ya wo nsusu prove manipa hunu se wo Onyankopɔn. Why ho mo ena saa bebuo bi a baba so no. Wufra ntomago a ye ni apiripira agro odi ande ye ntotobo saa bebuo no awe nareche nkeka biem ufra ntomago di apiripira agro etete a wapam foforo wan ko di apiripira agro na mantoma na ntete ya ne afura no wan e be fura wo ko di agro ni bi epegu anu wapam foforo etete a wo be pam foforo. You have a God. Prove to people many people say you nyame and into to the bina and omo ne di agro bia sama omo mawurade nyo omo ho adwuma obeyi omo ho adwuma. You have a God. Ghana happen if you want to prove your God na ya target so we arrogant. Hey, radio kasane boso papa. Yes, na kami Onyankopɔn me kasane boso. I have a God, and intimate me can boldly say, I have a covenant with him. Covenant ne say, me tika mu aka no nya kwanhia. Si asembe nya wakwa kuwu oka kwanhia mu. Covenant no, the content of it in nkyere say, me Onyankopɔn a wose me kuwu oka kwanhia mu. O kofuru ka no, e wose wo bompa ya gi wo hudi say, wuri Nyankopɔn wa apam, uye Nyankopɔn ba, and inti say nim guase wuo no, e bin so. Prove to people that you have a God. You have a God. Already say nsuro. Yare na abon no wakuma ntu. Okan ye ho, ono ni ye Nyankopɔn, and inti obesan yare. Nsuro. Uni sika de to aduane adi. Awurade obeka obi akoma okra, you have no idea. Ensuro emo akoma ntu. He wan no aduane na wote ho se den. Nti wo yam hyehyo sinti na aduane kura besa. Awurade same nka nche so ono ni Onyankopɔn ani nti nsuro aduane no mbedi. Omubedi. Wakobie wo shop no, wakobie store no. Ubisa wo ho se enti nkrofo beba na beto wo mo beba awurade se menka nkyerɛ se ensuro ɔno ni Onyankopɔn emo akoma ntu ɔka wo ho na wode ne tene ne nifa awurade Nyankopɔn so wode ne tene ne nifa e de beso wo mu a na je so de beba wo ho ban obeji wa firi obonefo ne na ede na gina tuo nyina mu ensuro makoda waduane ensuo beto ama ebeye yie okuyani adwuma na wo ye no awurade oma wo bere nye kwada wo bete wo bere so adi ensuro awurade eye Nyankopɔn ɔkan ye ho adi nyina mu ɔkan ye ho ye kɔ ne ye ba nyina ɔkan ye ho obedi nkonim di amaye Kristo asumdie nko so anya kase mfa maye medofo ti ase se na wotwe we nyina ne ye de bobra ne ye de nante obi bi so asɛm aka kyɛ ne say I have a God me wo nyame and I know that God will prove himself. O ka kyerem se ma mi nsuro me ye mere obɛhyɛ me den o ka kyerem se ma mi nsuro mani da so san ono ni me Nyankopɔn o ka kyerem se ma mi nsuro na ɔde ne nsa nifa ne tere ne nifa no ɔde be so mi mu na sa awurade nsɛm na me wa ɛde ne yare ɛde ne wuwu ɛde ne anim guase awari gyaye bonyini obeyini nyina afiri hɔ Kristo asomdwe nkan ho na na dom no so mfa mayen ɔyɛ agye Nyankopɔn oye obenya nkopon oye honkronkron Nyankopɔn medofo eyire so sire so seden adumura no obehwe so na onwu wanimu aseda ofra me Obuoba Ofori Amanfo ye de sports to aso mu wi a ye besena babiem na ye de aka nyina aka ho ama wo Abozeke Sports Dwagum Abozeke Sports Dwagum. This is the moment we waited for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Okay, I'm ready for my machine. Yo, boy, you also. Biamo ko de. Nyame adumo na so e. Nyame busi kitanga ka. Abusuafo ho ye de e. Obi a ho ye. Ye de radio ase. Joshua Kwabena Jenim.
Obuoba Ofori Amanfo. Friends say afiwe style no on. O style no for afiwe no. Afiwe. This year 2023. 2023. Obuoba Ofori Amanfo. Wa be join here on. I be join for iPhone. Now me can say we bet I dey be I hanum say you say e yanam dia brother. What dey kata so? Azam kofo. Apepra ne mo obi nsa wenka obi nsa wo wani wo. Obi bia kwa jore be. I asem o mo pre. I don't know. Me yan say aye we nti. Na say you say yes, I be say na aye ndey you say me di mo chi sa na e di wi afi. Na aye di. Am say mu ye. Mu ye. Am so akwati ahwe baby. Obi de nsa prem no. Oh, okay. Na 22nd na da bempo Sunday. That is only toy no. Yeah. Sada na Bosome FC. Is that na me Shakina no? Bosome United. Oh, okay. Omo invite me. But me yes me be ko na nsuo no. Ejai mu no. Nti amama ntimi anko. Yeah. But me girisa wo koye. Bibia ye kama. What aso kasama wo mana ya ju position through nsem. Dabi. Omo obia nje. Obi omusuro kura. Senko omusuro. Sen na ba se meka. Mi ti o ne ji me ti omusuro kura. Oh, okay. Best na adwuma ekoso. Won say so be start season na. E so putu nyama bi wo akoma betimi aboa na bibia akofan de amount. Aboafo mbe so wasen na omde wo tu kwan no. Season no long season na ko bobo game so tu kwan ne ade omo show JC na omo de no so omo tutu kwan te se kotoku de na ekokọ te se tamale ni na se ko dabi enye tamale no ye enkelfa ya ti bi betimi akwa saman kese you say hanum say ye enkel the far way omo kọ ye hemfa hanum me sheda ni nim kro no am kọ intro 9 o na se intro 9 de we ha ya dabi omo won say because of once almost strength any omo we ni no Oba division 2 na ya chichim inti dana na me dwen ho se omo ntimi nya ne te se de omo bo chan tournament yi ana se se top 4 bi amre bi no omo bo no omo ntimi nya ne sa we league form no omo bo oba se mfa ho o se obi anso bo home and away inti dabi uye omo yesa e kire se won se obo Premier League ana se obo division 1 na uye potential Premier League team ubetimi akwalify inti say we go through the meal no go through that and obey okay and me feel say we ye cause ohwe na wa hanum a odan zongo as to tef no so e honum na pe atekita me from RFA wana kotoku Rush Academy omo home no okay na oko a chance Methodist Park so a chance Jungle Stars omo so honum bo mo de na wo bako assume so ye kwa bibrim assume ho wa wo kwa bibrim kede chi aha inti adenti na nka achemansa block ha no anka omo de football dey nim sa blog no sa da we dey yemfa na wo chira yen politics na didi yetrim a o say 16 regions but about football ma still na ye guzukita 10 no more 10 na Sunny City afi asaman kese so e be kona afi Bosome United so bebo e wa hanum ti so o hwem say e assume ene asaman kese per group we no zone 4 no. That's the far distance ni ye assume. If you be assume. Because assume was in Asaman kese. Yes, intro 9 dey say wa haya. No necessarily city. Okay. Eno na ayika ho no na take ho no. Our general manager the Bosome United. Hey. Nate. I see. And our communications director. Kapu. Hey. I see. I hope you're good. I see. And I'm a boss, I'm friend saying. George Yamoa. Ono ano sign coach no. And I say when you coach for. Ono ane that club na no. Ono ane sign coach no. Oh, okay. Jomu ni coach. And I said I'm person me hu. Omo nya scan for communication ayi money Henry Asante twumo so hwan kasana o massage nsem ni bia na wo pushi no a unsem yi bisa won so o the team and the team ma share Henry Asante ma share na tag omo ni coach omo nya scan for coach David Sanka unkita certificate on team na touch line so ojina touch no coach dey team your coach mo coach but you coach papa onye coach papa your coach say coach ne mo coach but onye coach papa Dabi your coach na me bisa simple question na any coach
Oh, that be ba wo be politics e be tan yo. Say me won tie no. About time say. David. O be politics I we are Heaven Gate kura wo nuru ho. Because one kind of correct. David. Who is a coach? Maybe some minimo. Me so anger me fiba ni. Say ye be ma kwan ama wagina for example Black Stars touchline say coach Black Stars unless I pass it through bibi mu yentimi so ra na ka say me say o processes ni na me nim e di fan say me nim na me bisa me ba se ba begina Black Stars touchline na say Kotoku Royals unless say o meet criteria bi am say betu na do duru ho ama wagina on tu me bisa simple question say Bosome United right mu coach your coach that is it any coach that we be of feedback one team only coach blaster your coach as we speak yeah more boy say ebe kwa ko duta me bobo na Black Stars nya coach you can play ultimate mbo event say ultimate mbo a game now ga say we coach okay if say coach ni one kwamba no be seven still serve as coach one side ya mama Bosome FC ana Bosome United no Bosome FC mu coach yeah the radius coach ni there and some for 30 I don't know some for 30 coach ni nya coach ni nya de coach be na nya de coach no some ko pe coach omo chance no ma feli ana dabi oh ya league ni dey say adam ko show mu trainer we no ko show training onye coach dabi coach wanya straight f training also ka be kon players no pa wele omunyaji ya rrre Isaac kwa nim dabi we coach me I don't know ni aoka me ma kwa hwe boss bi me beka onim ya omubo machine dabi omubo tournament bi dabi sa ko omubo machine ya omubo Black Galaxies and ojina no rebo ni ya na training na ye bo omubo formation so ati ase na formation me ba ebia day na akoe no ewo de bia ni omubo ebia ne dabi yan keke and omubo bia meba you can onkon dabi ko na mo keke bo omubo bo o say mo keke bo o de me tie no you can just go one day ko show be training one day you don't know that day na dey or practice so tie anya say okoe na na person ohun so if you want to coach there already ba ku mi no be say nsa no o team ba we there ba bo de me tie ni person work kan so show ba ku mi no on ebia games okay Ufien ba kumienu on games dia ene ne aka me no ba ya adwen da to kono to o training training so the coach ebia week we yesima ebia Monday yankeke ball ebia da no kwe no mo ye den ebia Tuesday ye be ball practice ebia fa ball nto atene mo e wo bia na atene ya wadro nti ebia koto se ebia Monday coach no nyade you can't just conclude omo go be coach ba mi ba ba ko fi se wo ka se coach bi nya dia me ba wo ka se coach bi nya dia then I heard before wa ka se coach last season say Leguno boy omo ka che say omo qualify ko we no can say middle league but coach ni san no adwuma no ama tumi qualify omo feli WD say na anya mu di say wo so ba also qualify ti asem no Uber League o de me ba no ma come there no can there wa me come there you odi che baba ha no o se team no sa season address ni you team manager ba ha no team manager general manager yes o say omo qualify middle league okay what I say na say the tournament there ye kwa you don't expect me say me ba make say ye nko ba bia and so fail me ni sa okwa na yabo no akwa say offer say if what I say that be if so be can say ya okwa na yabo no on check last season how many games in a ebia satam na shakana go mu lusu ye wo division dabi na so to me win o match as I go for medal dabi you can't say okwa na yabo no because how many games no lusu ye dabi okwa no mo ye me ba you don't do that say coach my anti communications director say omko ya ade but omani so ade hunu no mo nsa nka nti e hwan but omo to so say
second. Let me say somewhere second. What also second? Now to second why dey? But near tiene say when you hwe because you born comedy like say go this second third no for. Near tiene say ala the guru say go na ya fefe. Wa fail. Enti oto su tu kura worry. Wa worry. So we fail. And then the man fail. Say no hu na o. You don't do that, sir. And then sometimes you set targets. And see when you so football there. Obi about and person me room top 4. And me metinam guy say yeah ball league na league near bono. Me say me na me. I prepare say metimi ede edim kunim. But sometimes say yeah ball league ni we na hwe ba bia odana. Utimi aka say okay. Because say me din kunim but position am da or league log no so I'm okay. Except plan credit or say you plan A plan B. Say what fail you can say what fail totally ah. No abeka omo a free side division ni akọ the lower division no. And then you can count yourself say what fail. But if say only part of relegation zone ni mu. Enti ti say kutuku say ni da so ho. Yeah, mom, that's him. Maybe say now work that I will be some question. I won't person be answer straight. Yeah, that's so. I'm saying more we understand that's so. Kutuku dey say kutuku me be. Say about we are. Say about we are. So that 7 points now na say. 7 points. Maybe say no, maybe say question. Almost 7 points. Maybe say question there be your assistant PR no. Maybe say simple assistant PR. Maybe say simple question say enti kutuku say ni da so ho. Ni da so ho. Tia. Ana na o twetwe o twetwe o musa. Nya me kan say. And that's all him shot. That's as that yakuman. Now I am about being 20 something for 7 years. And that's one way. Oh, that's all. And that's what. Bibia beti. Leg there oba there second round. Second round na kotokwa na house ni media man na obi ebe yi no. Now ukoto player. Player no akokotokwa ntbi amo. Player akọ be change that for 2 years about 5 months ya pam no. Mu wi amada boafo ase. Nya me nua yi kan die. I don't know. Ani kumi. Meba mu ye we na mwada atiefo ase. Ya be si abet. Ade ba kwa am gan say. Mo sala be bo Chelsea won timi ambo. But osan ko bai. Ebeli di go king. Ama ini o ya top player. Sala enya you are talking say player won timi ambo na ogofa na ba. Mohamed Salah ofi Chelsea okọ ye no okobo bo otimi boy okọ Italy. Ya ka player go in na. Where they were come to United. Won timi amo ya pam no. All right. You terminating the contract was 2 years. But 5 months ago. Now, PR, you are some players relaunch a more career. Not say I'm Kasama Kutuku, but on the player, say be a player, a free animal, Uncle Bon Homodin, or Samba back into automatically on Bon Homodin. Let me just a lot of players, Abba club, or Mafronum, Ako, Asamba, Abba career, Abba Boni ye. Let me come to me and more, but no good to tell my house with me about or cotton fast. I am yes, but the fact said. The fact say obi a failure baby ni nkyere say baby obeku bia obe faili anka kotoku ko fa bed ne go tete house of ko mo pam no kim fa ma pam no anka mo ko fa no ko fa na ka the same thing abranti efe na ndikum kim fa sa ampam no what terminating contract o kim fa sa akọ sign am other club oh ya se hu awu na onya bi mu a so hu awu no ko sign am other club o na che so be chem so nche be ko 3 days o do me no ana masa mo no mo na sa na I don't know that be minim nya me baby you top class strikers e abako to bia ze andugumi andugumi wonu ni mo bi ba ka kokotokoro ngo nmiamo I don't know pay you trust a good yemu nsem e na ye dey ba ye fast da e ma natural mineral water story no mu ye tutu pe time no fast da ma natural mineral water amasu ya say so no muti na de share ya ba ya compete you man so is ya hot here mo story no tutu pe yes me nyi mi ba ya nya moro ne ya ye fie yes me kotoku dia no kwa mpesa mo ka kotoku dia na maka no so mo pasa player no no kotoku atwen ya ba ye story si ya ni akasa ko sisi ya se so de sa de ne wi kamo discard am got sign them as the kodia ko ba yere no hwa goose mo de akoto player na chama na water iso no emuche eye de mani padua no in fact se upo nso obetimi anom na esese oni padua na eno ane unnatural mineral water all the sums dan ya me kachiro se unum so be mo apomuden na afen kofa ha bia enso enfambro potassium calcium magnesium carbonate nitrate ni sulfite na metimi boa esese ni padua no enso etimi ejina brane ene no se uye engagement se uye eye party bi na uye adore bi na uye meeting bi
ena ekoso now pensu a e bottle water na sesache asem wase dia eno ane an natural mineral water gibie na fadi ujuma na bibia nso enkofan emfa ema FDA e de stamp esisu se gban ajatum se nsuo eye onuma enkofo habia enso emfa embro start today no na end today no with an natural mineral water na bibia nso enkofan emfa ema open dudu atu a achimodan na se Ghana Commercial Bank ne car park no ye no ma na ebo nhwani mu fe number na onye ending komaka wachie nyina 0249 680 213 0249 680 213 and 0500 231 091 0500 231 091. St. Andrews Senior High School 7 conference on there and pay say Obano Fanuko Piemu or St. Andrews Akache na fe onko gentitiene bia enko ye emfa emano SHS courses in na ye bi e yana kache kopio ambechero na fe bia akoye e de ama obewie school no na say AAAA na so abode egu no university no musubenya kwanya akowremo na bia akoye e de ama campuses na doso owremo ewo eye asimfuso a obehu amo sanso na mankesim obehu amo new edubiase dunkano finu behu amo sansuna sehwi asanwen so obehu amo akrade ukopiem ewon kanen patema eye teshi uramo teshi behu amo sansuna eye shama eye takrade enen patem St. Andrews Senior School no ukopiem bia bekoye ade ama courses ni na ye bi ewo ye na kachia ye bue ye pono enso ede ato no mo number ni nie 0244696911 0244696911 and I said 0207 891004 offer St. Andrews Senior High School one bajo so no wadi nkomo na bia koye e de amount yanshan semna say FFF EFL Kappa Enra e bas no emu Southampton etina fie amane no Newcastle chene bone kanu bako Southampton enso entimi anti Nottingham Forest ene Manchester United bebon ene na fie Copa del Rey no so ene ayade 2 games na e bas Barcelona etina say o Camp Nou ene Real Sociedad na de eboni na watwe ene nwumre na sa game no e bas Osasuna enso ne Sevilla bebo sa game no so no 9:00 na no so e bas afi ochina Valencia ene Athletic Bilbao ebe when time so 7:00 na fe Real Madrid enso atna fe na ne Atletico Madrid e de abon 8:00 afi kopiemo Italia Italian Serie A no so no match week 19 e dia last game no eba so Lazio atna fe echi AC Milan e bonekanim enan ama AC Milano omantimianti German Bundesliga so Endra debut of Bayern Munich she Karabako FC Cologne enso eshe bako actor Berlin antumi anshebi Ubek echombo makane numa amantumi anti wafian eshe mienu emma Boboku FM Stuttgart enso eshe mienu Shaka ofo tenafie emma Albila ze kwachomo ebo makane sia emma motimu bako enda match se to no say NS esi etie Metz 05 tenafie oni Borussia Dortmund edi eboni Osbeck tenafie oni Borussia Mönchengladbach edi eboni Leverkusen tenafie eni Bochum edi eboni Freiburg tenafie oni Frankfurt edi eboni Werder Bremen tenafie eni Junior Berlin edi eboni yantinsim awa chan nimu na fe yanhwe results a enra PFM by na fe quarter final stage ne so no na se country bi a ne no obi anso Asia na senate e ade Mauritania tenase ama ne no Mali echi ni twa ne kan ba ko Mauritania enso entimi anti Niger enso etenase echi Cameroon ebo ne kan ba ko a na se Cameroon entimi anti minu ka se de Niger enso etimi progress a okonanim quarter final stage no Friday na Asia say na parents no esi etie Algeria host nation on Ivory Coast na airborne sa game no 4:00 PM Friday na sa game no airborne so afa Senegal enso ene Mauritania adibabania sa game no enso no so Friday na sa game no enso eba so afa Saturday na ene game no enso etimi atos Madagascar enso ni Mozambique na bebo sa game no 4:00 no so ba na afa Niger enso ene Ghana enso edeboni no ba qualify furu no no obeshia either Algeria and I say Ivory Coast na be bianso akoye edi amano ye de to aso na mbra fie na fie nto afisem no so emfama and then opedi enkonko piem ni nkuma aka enso ewo glorious aka so fok bobo kodmo enso emfama na ndrada ene sempini fok shia brantia ya fa na Salif Ibrahim ene ni agent ene netenase ene fe omodi nkomo abrante na betodwa se wonya team kese pa enso ewo
chairman ne patim na brand ne contract no eye akwa ne sa ene ntomni no edi nkomo so beje pin na fi wasta ne contract no enso edema hatu foka na no pemidi mu nkomo akra no enso ede agao unim say chan no aya Saturday na medical catch on Ghana ejina kono donso Saturday Niger against Ghana na the Bunny we am a captain of the Ghana Black Galleries abranti under the glassing awako akasa also mutim no mo no am I ready ohwetwe no mo ye na fe nkoma mpanifo ne omadia am I ready so metime face any team e wo chan mo ye ntie nsema glassing na awako ede to ye nim. We are very motivated compared to if you see how our big men, the management, how they've treated us, they make sure that whatever we need, they are doing it for us. They are there whenever we need something, or we call on them. They are there for us, and we, the players itself, we are well motivated because we don't need any motivation than to get on the field and do our work and also to make the nation proud. So this is the motivation that we can give to ourselves, being on the field and getting ourselves ready to showcase what we also have. Into way captain of the Ghana Black Galleries abrantiane glassing awoko no koma o de giant eni na wa ene ejina na se Black Galleries one ejema eguso ayedi nkomo enso edema unim se Black Galleries kopiemu awoji ya no na se amu bezi awo consistent eho ene se no moti ana nema ekoye enso edema mo ne reporter eba ne tenya me adoma de tena team ni na movie ede akọ eye oran eho ene se omo kwatena na fe preparation no enso atumi akọ so fize kopiemu Ghana ye tosumienu ewe group no ene ntini jafo ene se omo ko host Ghana na fe no mo enso akọbọ ni ntie kopiemu na fe squad ni na enso akọ bia koye edema eye Black Galleries no mo nsem kaka nso dia tudwa amsu ukowroma esisi kansam ne de amni press no eguso etena se eka ho asem ne de amde enema etomachi na fe amafiko so ewo eye match kese edomanima nyame eye adoma 28 etofuma amni nije edibo ni no we eye nsem kaka fi Black Galleries aso ye eba na no pa de mu nkomo no de ejao yen free football na yen pm our cycling mu Confederation of African Cycling omni Ghana Cycling Federation also akonakra na ne no na se African Nation Cycling Race no and so eba so etwanitia efrene CAC na we no chase we 19th edition of the CAC African Road and Afi Paracycling Championship no na eba we na toso 19th chase 8 to 17 February na bibia so etimi akona wiye 7 o'clock each day na eba so na bebia ne cycling course Olebu Ablekuma na Afi Pokuase Ewakra and then patem we ama executive member Ghana Ghana Cycling Federation osanso eda Air River Park Eastern cycling team no ano we pma na se treasure enso adma new management of the Ghana Cycling Federation no and Mr. Bright Akosinya kom ono so achechi ma de adia na se CAF na aforo no chima preparation omoye edesha sa CAC tournament CAC championship the whole Africa ye games according to African Cup on boy in football some about cycling yan so free CAC yan so yan cycle you treat afinen fans you treat you feel me and bia and as CAC yes games now this year Ghana and IGSC and National say you host Accra or Lebu I best start Nyame Adma on the 8th near yes 17th. So far, the preparation I set Ghana Cycling. The team I set almost started training, serious trainer, and bra. I come for my say on the 8th of February. No, Eberson. Not games in Aba. That's life. 20 African countries, and I were registered and I confirmed. But after tender numera, Zoom meeting on not other 3 countries, and so you almost here prepare documents towards this championship. Enti we yam koma odi giant na okoso kasai ene ne bisanse we no na se omo ho den na afo omo asebe omadidem no ene ne yaka omaboma sa cycling race omdi ebani na emusu nsem ne se ne sitie ochechen categories na se wo CAC tournament ne emu Paracycling Championship, Obuoba 4 games, and the 4 games, my Chucho Monsa games, by your mother, and Sunday we are disability for now, one more, the Ankazankas only need disability, almost why your mother, a grouping, and collar ages there on Bichu, you want penny for
ɛne yɛwɔ adantem ɛna yɛbɛyɛ bi road race yɛbi bɛsi ɛkwan so a ɔde yɛbɛtwa yɛn ho yiyi na nkɔfo ahwɛ ɛna yɛbɛyɛ bi nso kakirium ɛno nso yɛbɛtwa yɛn ho wɔ baabi faako ba ne na event ne na bɛkɔ so wɔ Lebu Accra nyame yɛ adoma on the 8th February ne akwa koyɛ 17th February. Okay, ye wie na ye bisa ne se uro ni chiemu ewo bi brema no ma ebia Ghana na ye African Cup of Nations na sie na so hosti ebia ye World Cup hosti tournament bi ba na se ye di hosti a nya mfasode bebre ewom na uro ni chiemu a Cycling Federation na se kaka mode eba Ghana mfasode ebe na Ghana ye benya afrim national event na Ghana ye organize o hwe sisi ya other countries na bani na yabuku hotel cost ni na other countries na aka e dey fan say one e dey aduma every binim ade ton so be koso affiliation fee other countries ni na atwa ni nyina so e san kwa ma oman no ma Ghana Cycling Federation tin fa so dey oman ni benya wo ya host wa ha no hotel on be fa yi na e koya yemianum Ghana for botoma ebe business no akosoro. 2 affiliation fee omutie nyina from other countries ni na participation fee omutie ni na e really akani na bom ni atiti expense ni akani na ebe san kwa ban no ha obetumi dia boa mpontojuma e was sports. We are the 19th edition of the CAC African Road and Paracycling Championship no nkoma na se bright akosinya akon erija ye eni ye ne din sem no asi na Career United aso ya report for no mobile na no pesa mapiemo ewo former Kumasi Asante Roko coach apa fe no Johnson Smith obne no edi nkomo so wo fa adwuma na bo enso e ma Career United boboku na fe bia koye e de amomna aso focus ya mso mo player bi ewo out you aso ya fe no Isa Kuka ye se brante no ofi Arilas e de kopiemo ewo boboku fe no out you no msha brante se wa ben 6 goals and wa she ewo 10 matches mo ntudesi de wa ben amokọ former de abe piemo be si akan enso de mo phobia na no pe de mu nkuma aka no e de eja because I'm returning back. Yes, I'm branching the moon. I die in eternity. We start be only yes. Say, half for no, on the Saturday Nayana. A mama call our but a mama no quite. Banny call any will be being to Omokofa. And offense, David Abagna so call, and that's what stepping in. And I'm out to you for no bobo panty. How to full come out there say, or make me a sanfra, I must have brand in the back. As that can say, come from a Jubilee Hospital. Almost we are saying, it a good moon seven ebija, me pacho, Debbie Amekacho, says, oh, Yaria, baby Bakupa, Oqua, on bit me a star Yaria now, Yadian, a 2 year at Jubilee Hospital. Oqua, doctors be now 24/7, Asho, my yard one to know at me at 2 year. Maybe I want to pass a private room. Now, if you're nurse for any doctors, so Umujina also Eshawa, Oba, a hold me at the mom. Samsung laboratory can say oh a person your lab o check your blood group ni na be pm na yemboa e sa ekwan so fuma sin so won te dura o pato bia no bonya bi ato o Jubilee Hospital akachi antenatal care ani postnatal care so ho de ma ma wo wie na fe ma o ma fa front theater ho e bia surgery na person operation na person ya brai na yemboa sa ekwan so wa fa fro na person midwives ejina so e danda no ma waduro e danda no komenti ma boso no be so no ba wo afa ho afa oba unkonya ohaw bia de a BPM Jubilee Hospital na fe maternity no yemfa emboa ultrasound na fe ECG scan na ohonoma ya de boa ema o mafo afuro akra no so yo ba so e be mo daye anase ondaye e bia bema u prostate no so no ye twa scan ehusina ne kase no enso efa aye afa yarewa bi ache usuro fere so bedu nkomada che wadanfa na se unua BPM na e cancer unit no omo emboa e wosa ekwan no so wani na eye oya wani etete o ade wachira uhu emewa uhu otena ho cha anhwa na ochina bi no akoja ohaw kese pa untumi enso an bepi mo Jubilee Hospital na fe eye clinic no yemfa emboa diabetes na hypertension for ne fida no pa bia no nchechire ekoso edemamo induana mundi afe inso no induam no betimi aboa mayarewa no so no atimi atu aira kanti wo ho tide na opato bia no obunya bi ato oya kachi ogba no kita insurance so dia iweni yebeje na ya show yi say private and say government no yebe show yi uhwe chi akwan ya odan Abu road Amantra bridge ne so honum ina obehu yen fe number yi na fe gi nchiremu a esen midie 0244 575799
0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 na oni endi enkomo. On this note, ye gyina so near the sermon esi. Midin at the Joshua Company ejenim. Oti Yosef Fajirin Kabrempon opokuware. Oka ho Samson Raymond Asheteru Atani Ben Mali. Mo supporting the Bibia. Ebijao ene anope. Captain in the morning. Obuoba Ofori Amanfo, over to you. Adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM. Me say, there is nothing bigger than AHENKAN FM. For me, AHENKAN is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right questions. Okay, my young faster than come at the sports team. Joshua Kwabene Janine, Kofi Edri AJ. We had almost a fena do feeding us to Hanomoa. Me pacho Shannon so much. Your most authoritative social, political, and current affairs talk show. Ofremi Obuoba Ofori Amanfo. Me pacho kanya honkopem se non dubebo. And yes, sorry, I couldn't see so. Like you because my enjoy you. My mother tell me say to be a man, to be a man. Now wow. Ain't he ever any aqua home son temper so? Now ya de would that chinty. Eddie at was so black into a foot to any additional woman. I don't pay. I will see a sign at was with you. I go like you because my enjoy you. My mother tell me say. I mean,
ka say also for rain of Ofori Ataba homa no so an inti yan sebre yan kone ho na enen so akwantu okronkron egusu a yetu baby ode ye fa no onfa ema ye nyame nipa oti yan kan no pe yamo achi amo akwa ba Demosu Obuoba na wada roma bibia boko de but Yesu na don ti yahunye ye the radias wada roma anopa yi ahifa na ode ye fa Obuoba na me fa konya we na no pe so ne fa ntia mo ti fo ne adwumaye ankan adwumaye fo nyina ga me ka se me se nyakopo nshida ne na ndom e de mamu kese se ne mu ye wo mu radio isu ID shirambre ni pe nyakopo nhweso na ompega mu dwuma ene ni chief edwuma nyina amen Obuoba ye se akonjo yesi yakobo sunu makoni na and then the person me mo enche bibia bibi se edi integaye ene nyama pesa kese ebeba nipa brabo na so mu fiti asie no aya nipa ehunu obo and the person me kasanchi no utiefo emfa nyama mi no eye no kwaridie aya nipa bibiri enega na mire na yewe omu nim nyama bi so paso se no kwaridie isa se obia pese otimi prena ho eye bibi enti no kwanya obia be fa so a obeye na obenya ne ho no obeye emfa ho se oni bi ye adwuma oni mfa ne di no kwa akire obi ofi se wo so ma ne ye den na otimi ye den otimi enya ne wo so go na otimi die manso Obuoba ne be bia ne ye adwuma sa enne me pese me kantere Ghana for se ma ye hia de kwaridie e wo ne ye biare mo I was say the no quality o juma ye mo a so nyankopon wani ade bakwa Obuoba nyamsu ya be hu ene se onyankopon wo hoyi aya ohwe nyama enkitikiti bi anta wo ya brabo mu a ogina so etari tu na mo pa wo ya brabo mba aya mpem bebiri no Obuoba enye ono na ya yi ni ekoso etino so we ga na ni na so wutie me na se we juma ye fo na so wutie me and none of pay me when we cut to dreaming at Bompaye is Swafenyame. So on Boa, now ultimate Dino Cre. And Coffo Baby, a ye Jumama of Obuoba. And so Omon Dino Cre, and today Omon Penny for. Yeah, oh, ye Juma Mobi. That's a wound Dino Cre and Mana. That's a Uchian San, that's a Unua Obuoba. Share. Abe oya sawa brabo mu a wonso yakopon timi pejao endu sampempes won da entino wa wuti ni biara enne de pese wonsia sanye di no kre emfa ho ne wo ya afie twi mu afia ye wie ni mo ma ye nsia sanye di no kre be bia wo ye djuma sia sanye di no kre ma wo pani wo ye owarefo sia sanye ye di no kre ede ma onyonko a woni no ete etan se no kwadi edinyankopon shira eba papa so one fan no kwe an fan ran ya wudi yenimu a emma nipa emma nyankopon enti shira no enti ne emba wo so etan se obia on di no prebiara no o pese wo chi nipa nsa ebi se Obuoba na nka semwe okọ kromu a se na Ghana ye dinti no okọ na se ade bi o se ton no 15 cities bona nipa de 20 cities adede o se ton no if I say 50 cities na obi ton 60 cities se obi a pepoti kwan so bi de abobra ya fa ni se olo nka chense no e wo se ode gari ni gumu no na wa bo ase no wa moamoa ho na de gari ni gumu Obuoba hwe sanyema we ni na no eye wo se wo na wa de we ni ate eye wo se o afiwe me pekoti kwan so o me ha se de bankum ne nifa se na be metima tonto me nyama menya mfaso bebre emfa mfaso papa bi amba wa brabo nyema bi wo ho no mu ayeye edinyam edenum ye mum pa kese na ebre ye wo ya brabo mo ye tioma we mo na so yentimi di no kura emma yene ne wo ye ho yentimi di no kura okuru timi di no kura ma enche ne yebe abantimi di no kura enche ne papa nti na aman wunchi awo ye mu ne de titi o memo ha so de bia ne yesu fere nyakopon se onto ni so pa engusi
for yes ana emanya nkopon ehira ne wo ye oboba ye nya ya kana man mu ye hu nkofo a omotonje bibie na so ende omo de omo nyina ko university omo tini ya dan no motonje bibie oboba extra say eye nyankopon hira ene manipa eye defo wudi ni kura ewo ne wo ye mu a emanya nkopon esa eden itimi breakout so also for the dini kwatire ne extra ne church members na church members so mutumi ebiem akoma mu eman also for no kura emanya nkopon hira tini ba asori ni etini ye wabrabo mu bia mu waye ndini ko wo ye djuma na wo pani a oda wano men tokoti kwambi so say na me cha one ala we want to be na me de twa me ho obi anhu emfa ntira kotoja dan na unya no again out the koye also oboba internal pay the person with tifo obi antie me and pay say mo ma yen hia sanye ndi no kore esanse enshida papa bi awo no kore bi mu enshida papa bi awo no kore bi mu hwe wo mo bible mu nyina ufuka fiti Joseph omo nyina edeba from ha no kore je odine mu ntino e wo mu se invitation no o ha kakra bae na so eyi ye no hwe nshira kesia nyankopon edema omo hwe adum kesia nyankopon ededum omo mo ma yen di no kore tire obi biara obaba wo abrabo mu di no kore etire afi 2023 na nyankopon edemi nshira edema awo mbere Unyankopon ebebebe mu kwan amawa wo mbrɛ ho na mpere ho na mpere kwatikwa ni so enka sɛ ne chia sinsa na mama obi a ye adwuma na ya adwen sɛ oboba ye bɛkyɛ mfaso no na emrɛ so ya na enibire ani emfa enhyira mbrɛ wa brabo mu egesa sitana na obedi na obeyeye mo ma yendi ne kuro yo nyonko ade ni kuro ema wo nyonko onyano mu ndi no kura ewo muntem mama nyama ene a oyaw ne sanema nyama no emba yentem de gigi sanema no firi mu na se yakonya neni na se senshira oboba eno na Uganda fo de behu nshira omo mo wa ben mu omo ndi no kura ntire Ghana fo omo mo edwuma omampeni na be de tire ministers honorables says no kwadie eni edwuma mo dia mo man mu a oboba himfa ina yeko na me ben eni ko so afre no ntino oboba Ghana man ni na muntie me anope se mo yenhia sena yidi no kre emma osoma yesomo na osoma yesoma nipa ene osoma yesoma nyankopon se sanyema we yenu amabosu se no kwadie ewremu a oboba nyankopon hira ne sere enye din anope ade kakra me ne mo beche enye yɛda si bebree nyankopɔn nhyira wo enti nyame yɛadom a wɔkyena nso yɛbɛba na afei nea awurade de bɛma wo no wode ama yɛ ne atiifoɔ anɔpa yi yɛsere nyame nhyira de ma wo okay enti yɛne ɔsɔfo Raindor Foforiata ɛna ɛkɔtwetwe nkɔmmɔ no hyɛ nso sɛ nea ɛtwagu sisia no yɛ wo daakye enti na wo daakye enti no yɛhyɛ afe biara se a ɛno no ɛyɛ anyɛ yɛn ne yɛyɛ yɛgyae de ma nyame asɔfoɔ no na wɔn ne yɛn atu ɛyɛ anamɔn wakyerɛkyerɛ yɛn nneɛma ɛbɛboa yɛn a yɛde kan abrabɔ no ho a ɛbɛma nneɛma nyinaa tumi akɔ so kama ɛde ama yɛn nti ɛnɛ deɛ no atwa gu dawubɔ nkrataa mobɔ so yɛde toa so na ɛnra ɛbɔ bɛyɛ 12:10 mu hɔ baabi no ɛna krataa bi babɛda abɔnten from NDC wɔn akache and I would want to believe say what mu nsɛm dada but ebia na afei ɛna wɔn nso so ɔte a wokɔ ɔman yi mmara hyɛ badwa fie a NDC wɔn leadership na ɛwɔ hɔ no wɔn ayɛ nsesɛmu kakra a nyankopɔn yɛ adom a ɛnra ɛna ɛyɛ ne sɛn yɛte yɛn mpo sɛnka parliament wɔn ahomegyeɛ no wɔn akɔ no wɔn bɛsan a resume but yɛnya ne nteɛ sɛ meeting bi ne nneɛma bi akɔ so nti anhwɛ yi a na amaso nti enra ntimi amaso sisi amohwe animu sɛ on the 7th of next month ɛna wɔn ɛbɛsan ahyia biom na wɔn atoa wɔn nnwumadi ɛso mema rain susu mfi sɛ amohwe animu sɛ wɔn bɛdi kan akɔtoto nneɛma ama ɔmampani ni state of the nations address no nso ɔde aba nse yɛwura fibia mu a Ghana constitution no ɛkyerɛ sɛ ɔsɛ ɔmampani ɔde ɔman no baabi a akɔkɔduru ne bɔbrɛ no ɔbɛka ho asɛm de kyerɛ ɔman no
ɛno no bɛba so nti ɛwɔ so ɔmo di kan akɔkɔ toto nneɛma ansa but ɔmo gu so ɛwɔ atwɛnyɛ mu ahomegye mu a MPC bebree no akɔ ɔmo constituencies ahodoɔ no ɛna ɛnra krataa yi ɔkyerɛ yɛ a wɔde kɔ akɔma speaker of parliament but minim kwan yɛ fa so a ɛba bɛda abɔnten nti ɛyɛ National Democratic Congress NDC wɔn national secretariat no ɛhɔ no mo ɛna krataa pie free ba ya ɔmo address ya na so ɔmo de letter no ɛkɔ the Right Honourable Speaker, Right Honourable Alban Smana Kingsford Bagbin, Office of Parliament, Parliament House and Crime. Our dear Bainti say, oh, join ye in Facebook na. Ubehun say, ye dia to a year page in so kama edi amount. Ain't say ye kinkanya or say, dear Mr. Speaker, notice of changes in the leadership of the NDC party in Parliament. The national leadership of the National Democratic Congress wishes to formally bring to your notice the following changes the party has undertaken in its parliamentary leadership. Minority leader, before this letter, no, na minority leader, you know, say Haruna Idrisu. But as we speak, omwa changes kakra edi abanti. Na minority leader Haruna Idrisu ena James Avoka ena na oye Kluche Aveji rather James Kluche Aveji K2 North member of parliament or no ena na oye deputy minority leader oko chief whip na minority no na asawase member of parliament ena ena ne first and second no Ahmed Ibrahim ena fi Mami Comfort Doyo Gansa na oye second minority chief whip omo kyerɛ sɛ ɔma yɛ nsesɛmu kakra wɔn nsesɛmu no enie enti minority leader ne sisi a ɔmo kyerɛ sɛ Haruna Honorable Dr. Kaisley Atoforsen and deputy minority leader no and so yeah Honorable Kofi Amaboa minority whip no Honorable Kwame Agboja first deputy whip Honorable Ahmed Ibrahim second deputy whip no so Honorable Comfort Doyo Gansa senem di kan you know na krata no toko so kyerɛ the new leadership would be charged to recommend consequential changes in the ranking membership to headquarters of the party for approval. And I say, please accept the assurance of our highest regard. Thank you, Honorable Fifi Fiavi Kweti, General Secretary, Emma NDC, Amanyuku, no, and an insashes akrate ase. Enti, omo former leadership no, omo maintaining nipa mienu. Omo maintaini Ahmed Ibrahim ena Mami Comfort Doyo Gansa omo maintaini womu mienu but changes na ba no Honorable Dr. Kaisley Atoforsen now baba be minority leader na ni deputy no aye Honorable Emmanuel Kofi Amaboa etwa so sa se whip no so akwa Honorable Kwame Agboja eho enomo ono ne constituency no ye frɛ ho no mo adaklu enti menim sɛ ye born wo mo ahyɛda ye ho hwɛ sɛ de o line up wa ha no a in and out fo no enti o mo ɛwɔ men sabinkum so no in ɛna out fo no na ɛwɔ men sanifa so no ayɛ de red atwa mo ho ahyia no enti Haruna Idrisu out James Kluge Aveji out. Muntaka Mubarak out. And in for near Kaisley Atoforsen. Ama Kufiboa. Kwame Agboja. Ahmed Ibrahim maintain. And I say retain. And Comfort Doyo Gansa. So womo a maintaining. Yanko for the Bonka Tambo Sonum Fama. You are. Ye bedin commodity afasa de we home extensively because yet it's in Sembebre. Ebi mu kyerɛ sɛ wei ɛyɛ coup ɛna asi ɛwɔ NDC mu ɔmo susu sɛ minority leader
wa free su sisi ya no na one NPP and afi aban na nkasa no omo da cozy relationship eno ka ho bi na ama wo mo aye sa changes no but ye bedi nkomo revelations ni bibre no na e bankrofo bibre no e ka ho sem so the inside story no anope ye bedi ho enkomo but in the meantime yenkofa de obonkrata amoboso no emfa ema wo empenimfo atena se ewo eha no mo a ye koho na afi yakofa de obonkrata amoboso no e dia ma akwaku bibia boko de Yami adom. Efi ya bibia boko. Ye de radia se. Enti eno no ye bekwa aba ne no ye bekwa aba na fe ye wie ni nkomo bi wo ho no mo a na ye de atoa so. Enti kwaku yenko. Okay. Anopa no so aba community aduonunum. Ye mo bibia chima na kwa aba biem de ban kan 93.3 FM so. Eye de obonkra ta odro abadwa so na poso. Ena ye bebo so e de amamo. Yeti Akuafra Kuma studio. Akuafra Kuma studio nansi yokwada nti. Honhom na ba papa. Kwaku eye kwaku bonsan honhom na ba. Ena akua ye akua brechire honhom no so ababa njana de. Owura pew gina ye, ma gina ye. Dem di chassis ni. The new publisher de Oboka Tanam de chassis enanopai. Na ye de abayiwa bi mfoni ato krate anima. Atade ehye no. On Saturday mpo brazier ana bono brazier no wine say wine on ana pink wine color ana aswa short jeans anu see blue black na atade na ehye no emizo atade brazier na bono no bodies bodies ni brazier no okay me pa cho bomadi adumecho Facebook live any YouTube na demiken di akiri sanse asam na make no na so aware ana wotwempena betie bi na hwebi na fatu hufo na baiwe fitini sura besi ni yefunu so ni na guon mo brazier ne pe na akata no nofo dia kani na guon mo no ahye space kakraka bi ale dom de gu kokoko so ni bi ena wasan dai ni ti na de new publisher de bokata atwira to nensa nimfa so ene say yes so a side chick just one me gro ababa vompen von sika vompen von no bia na yeso akwa siu sofu bi na sofu ne ne sugar daddy onye sofu ti pipa ni twandro onye sofu oye dikin ti pipa ni twandro na me so onye sofu oye dikin ba sofu pipa ni twandro sofu na pipa na nkasa kro mo nye serious is that the new publisher no how can you front page o de oba we ababeto animu sa anything say enfia wo so ne edi dabi yanya sa na wo first pa na di nkomo wa kira say first pa before obenya paper mu ababe dan ni mu sei no na wo adwuma waye no enti on person mo kire say adwuma ekoso Ghana ha mu bebre no oba yi die na masa I'm so sorry for them the new publisher come on the new publisher the abasa side chick asiu sofu bi no bo kire mu say onye sofu Dicken the publisher for Mazumu Dicken or Baptist sorry ti se na se nyaminipa mfa sa so Dicken so sofu ba krata nse sofu ntimi nka krata ne de no na bibi wa kire bia o se side chick na siu sofu no na oye no sugar daddy sofu side chick na de ntane se o se sofu no ehye ne bo so be jan ne yire no aware ono side chick no sofu na ndi no bo hye so ti sofu we siun na eno na me if you dey dance no say den unnatural den HSN eno no HSN unnatural den no sex say ayi ayo natural one o pia me dem yakọ hyehyehye baby but ni nyina mu no yesi osiu no anya sa ati 3000 Ghana cedis 3000 Ghana cedis monthly chop money today the new publisher the Bokata na dey ba ocheche usano Timi pacho se o pese ohu de tuemu potia se de mama ni tie bia ni awoya ni ama no okodwa so pe the new publisher the Bokata ni bi ato na krata ndi odi ababiem aye onimnyafo case ato forcing ayem na shebe dwani mo manfo a ewo edwumaku enyan esiem abeto mpeso aso mfimfim mantimu papa wonye mfinhia 29 44 years sesi ono na aba be minority leader
odi NDC amanyuku no anim ewo Ghana emrahye bedwafie. The new publisher the Obokrata disassim we aba. We say stop work on Cathedral. Stop work on Cathedral. Duncan Williams and Anaba. Duncan Williams and Anaba. Eastwood Anaba. And one more chance of Munya Dano Musino. And run on Mokai. Among Caso Munya, almost suspended now among MP independent auditor. Now Rambe audit. Sikaka I don't know by auditano. What's that? I'm on par by auditano. Oh, so bet me I buy, but only independent. Okay. Now shim Sikara Diama Womono Cathedral this year. The Omo dia baby Omo drew. To say your my cover the dinner banana. Sir. Now for much rich movie no matter what done this year. I didn't send you a pan. A pan. Oluma be fan, I don't answer. Now you say Ghana. Rank biako so sa rank niye digital rank ye hwe woma digitomu komonim woma awie ne woma omo wia bretwe form bo nyame adom the new publisher the Obokrata ade aba ne say Ghana yen ene dikan ewa biblem ni na ba ne digital pa de aboa oman bia ni ho woma akogu chan ebo channel mo bre na no Ghana yen ne best ye dikan the new publisher the Obokrata. Ebusia mede the Chronicle the Obokrata no na etwaso na yasu kopiemu obongo ene ne mpatam ene wo mo apao eye community mining scheme ewo ho no mo mapa ho ntama ya community mining bekoso ewo ho eye asoya wonom ene hwe eye information sam so amanebo aso eye wo mo se attorney general wo mo de enyoma bia komema no na so wabroskoto ato baabi ehun sam eda ha ebusia asia hanom wanso na alan kwadwo kiremate wo kiremu eka nsem bi se omoto ne so aba no obeye Ghana mampani se no de ahyase no first ayi no ye yifo no atu ahene asia ahemfo no wo munya to ne so aba se hwi no obetu franka na Ghana fo so to ane so a ene obeye mampani people a one asofo beye adwuma woni asofo beye adwuma enkwaba se ene yakwachi sofo atum ene yayese dabi asofo ho bedwe won pa wo krom ha asofo benya fa hudie tumi akasa hye omonkom enti ahonsam eta sei na abusia awrahosam a media me say awrahosam minim de atuamu minim de NDC for edge pote media minim party ne mu bi ena minim almost tactical strategy ya wo mo ede kwa 2024 abato no na so Haruna Idrusu eye nipa bi a wakasa punchlines wom papa no kasa na no odempa eti so ye edom kuma ba no dafo na ye yi na free wode owura kesa atofo sen aba no ene ehwehwe nkofo aso bebre mi amsie se ehwe maso se ese nyina ya tena se atwumako na mokoi afie na me makotu mi banchi se mi de bebo mu ase traffic to be fa mbom de na emu obrem ewiase pa na yete no se obi bua wo ma odru true na so do share kire no do ko hwe enkwa na wo so hwe nyame anim ne obrosamatiko true no na de no ko hwe owu a eya pa nipa na ya ni oma bi se no etinsu mu ehyi ya pa na Aruna Idrusu so no de se ya racial friend se ya de ben embu na bem ene okoto Twitter ne so Twitter ne so ene wo troy na sam a wo tro nyina ne se wono de obekoso asom ne man Ghana emfa ho ne si yayi na frimu si anyini frimu ewiase hunwu ya menua unim ne obenya eno ntino asam a waka kire ne ho no so de Ghana no a so a minority leader so ewiase obeye bibi anya post ye de bema wo ena betimi ade aye bibi ebi kura mu kwa enu nti si yi na firi mu a wose eye hwe na ne wo hwe krata no de watwura ba wose NDC use Haruna Muntaka and dump them woma use wo atwu condemn wo mu wie do mfam se mu so ho akwa bi nyu mo ba fa so ho fa so ho ene aye o mo santi ewiase de atwu condemn pa ya papa atwu condemn ni afọ anya hwia ya party ene wo mu su wa ha se ene
Haruna Drusu so the odo church so emfa no ho eha no kiti say ene Twitter so ene okotro ne nsem aja the chronicle the Obokrata no so wodi emunsem aba wey anana pay ensem wa the chronicle e de baye eno ntiane ye okwade eagle wo jina hanu wa wo tu safe fa ta Haruna na etu se muntaka na etu nyame nkoa enenim eti kosi yakwe daily guide the Obokrata munsem enam de toaso onimnyamfo Haruna Drusu ni NDC ni munsakra munsem yeyi asansu e the Obokrata enim eno ye kase pa na se ehun hia wo mo pa ebiem edi wono mo attorney general na say wa hate onimnyamfo Collins Dauda ene nkwofo makoma na bi new charges crowd abom to say pine na charges benya aja okwa bonten so Obokrata 10 bi na utumuchiri we de na poso ene de ma highlight ti attorney general aheti onimnyafo Collins Dauda ene nipa makoma na bi new charges crowd wo mo ye den daily guide Obokrata be kire ene anopai na krata kroya na wasade aba sa onimnyafo Duncan osofo Duncan Williams ni papa Pakuyo kanwi ayi anaba won mienu kyerese o ayi cathedral no won ntwen ansa sa won komoka board members no so won ntwen ansa na won nyimu hwem na se enema munye fine kra daily guide the Obokrata ni nsem bi odeba front page eno no ebusuan the Obokrata mo boso ni eguso ya boboso de ma the publisher the Ghanaian publisher the Obokrata no ena mede etwaso na lia no hwa tactical to obi ni na chiriba wo mo da Haruna Drusu eni owura muntaka wo mo da haro ya mo ayo si one time ya di o mago atopre e wa manyoko na minim se bia na obi so ka se ya de Haruna Drusu be ya vice ana e bia no so wo ho eno so be ho na se no so ni ho na si ya yi wo mo kwa si ya yi wo dia na ne wo si esuro ni paje mfitam ankasa nipa hu okuku seku onya wo be yo NDC mini wadre kro mo dwen de ne so omo anom ni mo enti na kratai atro ede aba ya wonom ebom nkyeremu na Ghana ha se swafo no na ehye efom agudie efom nyoma ehyehyehye ho nyina obaade ne paso wasanso eyesoafa wo hwe ensase so na wada ha se ya wo ka se wo se illegal mine ne ho nsanka ye no ye hwe pa ne etu ase na mine na nkasa se ye etu fom agudie se ye etu fom bibi no ye hwe na nyoma esafata no yade egu efom nanu mom ye hwe ne epushi na illegal mine de wambeboa ye so da enu ntie ho nsem so eno no na yesi NDA fuo bosso enso ene nkonfuo bi keta sepro ye dwurim kankan ho de bonse tefuni bi efrafra wo mu ntie ne yesi ya charge wo mu a ho nsem eta ha no ma mi frema ono so aka kire state owned enterprises ahodro se wo mu nhwe keke omunioma mbom na de asafata bia wo mu nhwenye wo mu nhwenye wo mu sika sam ne wo kitabuo ne de keka wo nyina wo mu nhwe na omunya ne yesa ne beboa ma oman Ghana so afantuma papa efranti ma me woda se ya wo keka ensem kire SOEs state owned enterprises ahodro ya wa Ghana ha say we the Ghanaian publisher the Obokrata no Ghanaian Times GT the Obokrata munsem enam de toaso office of the special prosecutor ye fia boss no yesi watwe nkrofo mienu tradara NDA boss ene nipa makomakom yensa bi watwe omo trade omo court ehun Ghanaian Times nso ede aba na no pe donkuma no resafo no ehun sem so san pianum si teze Gideon Okrata biemu Gideon Okrata biemu Ghanaian Times ko ya san ba mane say uko bongo a omanfo makomako empemiensa 3000 bongo for na yese uchese wo mu tira ye be employ wo mu under community mining scheme ti nesa assemble piem bongo no nipa makomako 3000 under community mining scheme no wo mbenya adwuma aye na omanfo baka ya mfi nkrampuni mantemu ayasabia kasia ba kopa 37 military hospital wama baba pacho na eche wo mopani na ne se
Engofo bi ntafo kwojira wo ayasa bi onom nam so ema wo sore papa wo nya body adwo wo sore pa eba bonten ema afidie 37 military hospital wo aba bonten abe pacho say die siye no wo mfanche wo pa awarefo ne chew say wo mfanche say nkofo ka say ye scam no scan no see scan na ye incorrect scanning na ye incorrect na edi wo mu hwam nti wo mfanche wo aba boncha we pacho what scan be na enne wias gan ye wo ene say na digital na ye no. There is no way. First, na side way scan ne ba no. And the one more bet me azo. Oyo correct. No be kwa no be. But say. Papa. Oda ground kutwa me ngasa isi. Antom from da. Enti e ba no say na to me throughout nipa ni pregnancy ni nyina. Wo kwatwa scan so ye ntwa no ba ko. Eye stages. Ni na we twa yes twins throughout. No ko we as scan we dey obo we dey enya scan na scam scam ebusia ma yanto aswe the daily searchlight the obo krata no na me dey to aso yasiku asi e wa mra se betwafi go fu edi o captions dey yasiku asi o e wa mra se betwafi yi bia frim e na no na se eduketia amra asi eduketia na yi dey yampe no ofo so mpofo de oni ayufo na kwayeta oni mpibifo na yeta ntiempe no ukwa omo platform bi kura o mateso a NDC fo MP a waso be ye nkrompe ye nyina wi afo asiedu nketia eni wo mo no eni wo mo ne na minim na bega se bi ni ma de kro hyehye papa wo ma hyehye de ama wo mo de ntiasi ku asi ewo mra hyebe dwafie nkofo bi adwene nkofo bi ho adwembone amabọ pobone ena se apahyehe nkofo bi a ehon sam eda hanom se na NPP fo na se de alankwadwo kyeramaten wa hye bo se wonya beje benje kakraka tina so se hwi wone asofo beka tumu oga na ha se ta won beka tumu papa eni o owusu bempa jira mu bio owusu bempa na sha hai no se owusu bempa so wadwa ntia ne ehun sam eda hanom se yakrate ebomu enchemu na office of the special prosecutor yes chief executive officer the man Northern Development Authority NDA for wo boss ni omo deputies bi wo ho akadwe mu eni OSP Orakisi Ajabe or Chiro Mabo so tre de ehun sam eda hanum wey the daily searchlight ototo ne torch no enioma okope ede baye enu dem dey toss here the meridian the obokra time nsem na the meridian na dia ba owura koka ekache NPP amanyoko ni say nyame adum ni kroni sabi NPP amanyoko na also musuo ne marketing bi anya ye kro wo munsua warepa for abrabo awarepa obekopa bonten na tese wo manim sire no mo bonko mo no mu didi bom no mo srebo mo ho tese anika nko a nanso wo mko dem a agyawadwo hono mo na ntokwa asie ni de nkoye ni na wo mko prugu dem wono mo te no mo make sure say nkwada na dansa na ntokwa bi wono mo prugu wono mo enjosi NPP amanyoko ni sane papa mu a wo munsua awarepa so de wo mo ye wo mo nuema ni nan se sa asamba NPP amanyoko nu ma oru akoka eka NPP for say ya wo mo nya din ka wo no mbom na wo mo ka wo dem ana wo mo ka no kokoam eni kwa so mo kama ne babontin enu ne vuto oru akoka eka NPP amanyoko nu the meridian the obokrata no ene de sasem wi e by NDC asem na sen piano si originating. You see, if you say something, say something. If you see something, say something. I was na ayi meba ayi CCTV cameras here bobu krumi ya adwuma
Me dem almost say adwuma. Adwuma. Almost say adwuma. Almost say adwuma. Okay. Security reasons it. Unzo bianca once. Ba sem bi sia. Ye be kwa akopɛ ho nsɛm ayaba. Okay. Ana good. Me din say anya adwuma na de bia mo fa krata so. Na me kata na mo fa krata so mo nya na de nya active. Okay, ye adwuma de radio as. Na kafra. Ya si CEO koa boss no. Ne baba yasine ayi ohima yasine hima ye twanifo ni abetwa no se wam na owura Collins Dauda ene nipa makoma konan ya office of the special prosecutor LTT womode charges makoma kwaduoson 70 abbo wo mutresu no ni na fa affordable housing ho eno aho papa ezu hwe ni magadu ze innocent crowd. Yes, don't judge a book by its cover. Yes. Okay. The Meridian, the Bokrata, and the Asemi, a bye. Ebusia, the Daily Dispatch, the Bokratano, and I made it to so at the Amona. I'm a who I captured one say, I am a srepa, was say, NDC presses 2024 self-distraction button. Analyst Binaka. But, what does it say? And this abanyo konimuno mente me ho asibi be sode wo mu a enya sam ketoro ma hyase ya ze say no wo mu jeje ba no na ya hunu se mara hyebedwafie hodomo a start a wo mu press eti ho asam enono owura bi aba na mamo sam wo ya de pa no wakasa do se hwe mu asesa my changes wahala day for your corner yellow sisi eti ehonsam enono ana asia ha no mo anso inusa fuseni so say ewiase nso ahu o eba ne sen ene ye changes awo mra hyebedwafi obia nim ho hwe wo mu nyina se e kan NDC amadoko na ja inusa fuseni mu nyina ye gurus enso mo to mante ho baba duamote ya sade nipa ho me say anano mesi mi twamu asie ya hase asane asie ya mesi misuro na bra bi jira me chose sister twam ko wo kwa na mesi me kwa asane na ka pese me ya exercise I was twam na mesi da ya mi hu asie ya na mesi chose asie ye no so no de wawu nipa wawu de obaya wo de ni a woni ni si ho no ono a na onya obekun wo ene o kan asa de shame nkura na mesi tre dem dia me fa ho no masie ye tu tactical tu kwa aboabo asie ye ene bi sa so hye ba ku da benkum ba ku da ni fa na me am crash hye me papa ne said bi de wawu de on be o hye na nipa na ne te wo no wonu no betumi adi wawu na anti o se ane wawo eye ne wawa nu safu se ni se ne wawa sa ade wadi efu omumu wa ma ante ho hye o ma ante popo bia no se putupuru yaba ya changes yaba eni ye honsem enono na eni am secretary am NDC for power no number boy NDC for power ene number boy na MPP eni omo chance de ne da ha chin ye ena ya tro edi ato omo ho se emra hyebedwafiefo a wonom ewo fra omantam wo se wo mu hia nkyerkyeremu adekronti a minority leader na haruna idrusu dia se die benti na am so monte asenti empanifo be chechum omo nkyerkyerem tani self distraction button nampa yamia etu am so momra be chechum na omo nte omo ho ase die enti a minority leadership no yasesa no ene esedun katua so da ha no wo cherechum se for any this amanyokuo no mo amu ye die mu enu ti eno ma ya sansa kire no enti won't bati asio onti asio kwahyepo and this amanyokuo no nya wo na ukwokyekire ma wo mo enu abekire mo de omonye enu ti omo so masi omo gina ye na gina na omo masi no so de gaga to ga udisi a ye betwa ewurampo a enti we the Daily Dispatch de ubo krata no DMD to aso the Daily Statement de ubo krata na the Daily Statement de ubo krata agba mane se Ewurade Nyankopon yi so kwa achifidu epoye mantemu a Upper East Regional yesi community man ni woma bia tumse prom ne mabru no woma ne angise tam ana krata ba kokra bo amane se mabru no na gofo anya dwuma nya kra na nye nipa makoma ko 3000 nyasem ketua kra
ti wo ma bia tum ya the daily statement the bokra tedi mfoni about you say empenfo bodwa ahemfo empenfo wo star no ne ntade bi ahemfo ya hyehyɛ ne ade ti adome demonstration de ahemfo no nyasem ketwa kora aboabo nyine na obehye ni nika no na ahemfo nkan so bia behye nika no sɛ de yo mo hyɛ na emefe pa sa nika na emefe pa ti aboabo nyine no obi yes aboabo nyine no obi o hyɛ emefe pa na me na nanso obi no ye nimfa hene ewo mfimfim mantemu ba yes ti nana ya show de just say nipa be enum kra na o mekom say na ya gbon from agu mu fine po so magye ahene me I dey guso yes no mo denden ba ti yes I have na be demonstration na tia eli etumutu no kai tafibomski no LGBTQ no ti me sure za gbabo hinu be kobi tina na wadaro ma ya hyesa nika no cause I for do no bia be hye ne de me fe pa nika na ma di kan ka cho dressing code ne bon so de hu ne bo de papa ne ma de ti escafo na hye abofo ni mo ni nyina abo eten da bi ni na abo den na nti wo kura ni hinu om na se wanya asem kura ni hinu na se wo de wanya asem o hinu kobi na se wo de bi ba o kuro ma obedi untumi nka bi ohia nka ho aya asemo yate na abofo mtun kwa sa abofo mo ahemfutu ana ba ko ma menkwa minka me daily statement na minka statement na yen statement na wa ha rada asemo na the daily statement abo amane ebiem se kane boss Ghana National Petroleum Commission GNPC wo boss kane no Owura Alex Mode ena enei High Court ashese ontua 5 million Ghana cedis 5 million Ghana cedis ne boni okodi ni na ne se asem to kane Maslok Penny Sedinam Tamaklu ena Owura Alex Mode giginam so surety no no abeginam se bia de besi akire bia enkoye no wo momna ne ho eno na akwa tija no wo mo kyese ene yenya ba ho no monti tia 5 million Ghana cedis so giginam so be surety no wa obeje ginam tino court edge 5 million Ghana cedis African Ghana National Petroleum Commission GNPC boss Owura Alex Mode womo Jeffrey Nchen ya the daily statement de obokrata no ede wonsem aba daily analyst de obokrata no ena mede to aso say without fear or favor esuro ni hwehwe animu bi anka honti wode nsam krodin ba na na slay queen for no me ya he slay queen bi nso ya say slay queen bi nso asiu banka bi ya no ho so sabia se wa hya ne bonu wendi so grandpa chombae ya nga ama re jaye keye bana me yeden etiani abusu slay queen ne to sa anyum ni bi wa ha say ere se grandpa chombae nti bisika no fama me ya ka no fama me na me nko bra no so say da bi jaye keye la wa ma say na wasa ware for dress you e wo fi say na o your ba ware for so dress you fi e skirt na slay queen o mo ya sure say onu ni and a pictures bi no ma sha da ko be bi ni so omo dress yan ni na to bi picture that bi ko fo bi picture be yes sir e bia we slay queen yes e bia slay queen so e dey say banker ba ko no so we banker ba ko no so e dikin no say e dey slay queen is slay queen for any ayedin wo krom ha o ono ale papa so no say banker onya sofu dikin no say banker on person bi gu asofu animu ase ba to dikin etina the new publisher for caption won catch you one na so it for pala hey how boy hebe yo di asofu atem but enya asofu nkwa na di bone dabi obi ordinary person obi a one personal life o sanity obi a one personal life to say personal ye ne personal o say personal ye nim den tie tija eya o say o de o say ne de but tija dia yes ya beka yes eje yo no eje na ne ba busu ba jo say wa pose picture na o perspace shapa o ana wa ba kuno no ekoko we tuntum eyo no ana slay queen so de wo gini din ai ti si na e sa ware for dress ofie sasa atade sabia tade hu o vampio efie anso opie no ko hu obedi na chi
That's the secret. And then what you know say, a Yankupon, a natural. We are with Dane on Mefuji. But common things are. Come on, then. Oh, me can't crash a customer. Oh. If then a customer say, yeah, I want for Yamishana so Sakabiat, no sa, Unyamicho nim dinner so Sakabiat, no sa. You watch Raffle from. Yes. Etienne Kusi, say, send your bay address or Hanabusia, me describe that and I wear when you know go. And then a new phone or sabi apepia phone. Atadia shani sire munyi na go to Kusi say I want for moon recipe with ye. Send your bay amuku. Aha. Odi be pie sasa mope enti ase afie de ya mo hye we de yi papa ye tie so fo oduro so sorry wa hye yi night ba kwa sai check no so de no so sam wo dadam na nketenkete kakra brim be kan ti ani awarefo ma ne masom o ya munyi body no munyi body no hofie na enkofo eja no mo hwe kakra na just like kwezero ebi mutrimo osumpa na abusuan se Owura Duncan Williams ene sofo anaba wo mo nsama hodro wo ma tro de akoma board of trustees national cathedral de ho sam dance wo say sika no mu yiyi ko na shaka ti dabusuan ye twa ho foni ato ha na mebusam se da ben no mbesi national cathedral ma ye said ye da hai because that as just a foundation kromun to you as a galamsey side as na nsuo tata ho na de go enti omuhwehwem sika na omabodi kakraka no ade property ya omode ye no almost one member mission na de ehunu de tuemu eti asofo mienu eda hanom a eja omudin hu hia wo pa bi mudin asai dada enti omso mpese edi ni besta it is done software me friend it is done na me tie ni preach bi it is done kwa na no beka it is done eti osofo it is done ene eye Owura Anaba wo mo na da hanu acha wonom eka ensemi na sania na kusi mu Alex mode yasi won kotua 5 million Ghana CDC wo koto ho nsem eda ha Haruna Idrusu nso ne na bedi akire okay we cry a case atofo symphony ene Haruna Idrusu ena no so asem ya kan ho asem asapie mu ha sei na asia hanom wanso kasi ya na di obi anka yo kaso asemboni si asefa panzu si wo mo ya ade pa kasi pa ni ase de be obi anka ye ya se akua bi chase wono no ahwe nyame anim no bosomatiko waye efi woni fie no waye efi woni fie no wono ahwe nyame no da kwato overpass ase chase wono akoto efi no waye ofi wakoto watene ewo monten kaso a it is a grunky to him. Oh, that be Kaswa Judin Kaswa. You are kudro pound. Auntie Kaswa, Kaswa, if you man to my name cry a booming. Kaswa, hey, ya. It is a man of pride, don't show Maku watch 8 hours. Oh, you are. This is a punishment, Tika. One more sunny up, okay, yeah. Just say, what baby, uncle. Oh, one more no Piota, what they are too for. Hey. Enti ya me no piota we kwa na me de shame bag me tribiem dudu o no piota fa show bag mu du ba bia das me wa wo de ato we de won de wa shada aye nwura na ode akoto mountain so ene yesi papa eye pra sweep na we peche zoom layo ti wa pra 8 hours punishment yi emu odewu we eye the daily analyst any antwini mienu wa say gungun the metrolands the Obokrata and I'm there to us medinka you must trace ene yo kwada ene asante akuafra koma studio ma mi su no yo batampa ono ada roma ene ne ye na atia no se intene ne honhom no akua brechire aba papa ntin sama me pragua na sama so no nyasem kitwa meka no atia se zaze honhom na ba ana me boa Metrolands the Obokrata nam de twa so ma the Metrolands the Obokrata trese arawsem bi si wo fra mantemu ezo bi efe no
lake are also be see was so ya na boat bi da so ko dane ma nipa ma akoma konwotwe ena the metro lens the obokra teacher say wo mu frim eto nananom e wonse do e ya ro sempa wetwamfoni e de abata ho aba yese nkran ene mantem awdru bi sesi Ghana Water Company Limited for say said wo mu yusu nsuo tra no wo mu be mo limit na wo mu dwomo ni adi akire papa wo mu nya sa mantem ma nsuo ni nko yo sambim ti Ghana Water Company Limited for na abo enkramantem ni mantem awdru bi kokose sa ene ba besie arose mesi wo Asante mantem krobia Asante Technical Vocational Institute muno ya azukufo wom se wom seniors a etwe ensohwe 2022 no wom antwa na etwe no mantwa no wom susu se teacherfo na na mafia wom bo wom abronti wom se sabi okote sa aboa no ogina onu aso na obeka tense sorry yeso engaze sorry ne so ti dia to wom seniors no ebia teachers no be ma bia to wom nti ti enkwadai eskuufo yi ka na me ka no mdan nkwa na mo wa so kukuru kai si on mo pega kana dane no upside down mo dane ka no as a school bus ti say the ka nya accident na bu afa so sabe pepe ready be ye omo odin pa se nti na teacher fo no obi adventure no ko obi dia gro ka bi o me binu company na nipa ena school zu technical school nti no tools ne sa no sharp things ebi opa enti na tum the teacher ni bia adventure na teacher fo no hwan ti ena ka teacher say sa basabasa yesi wo krobia Asante SHS mo no school form akumaku aduasan kron 39 ena mprempim wo moda apois for kukuma the metro lens the obokra ta twamfoni ena wonsem abanopai Ebusuama yamfa da informa da obokrata no entwaso ye informe okakra na unu de eko ewosada obokrata mu so enie ndisi fuogusu aje omsamba wa ha se yo omugusu aje omsamba na omuso kasa bufro se sankofo ye yi omadi esiedun ketia kaso wo yi ni ti apa I can say chairman dibra ewo NDC amanyoko no sankofo ya support no it you do me I do you man go verse and yes wo mo aye ne saa no esiedun ketia da ha ene oso monkwa akiri no hwa foforo mbra ena foforo so abai ti krate de wo se wo man support na bro cast wo pe chairman general die no se wo general dada no wo sa ye chairman ti chairman wo pe no nkofu miensen ofu mienu krate true wo man pre no so eye owura eye muntaka ena eye Aruna Edrusu wo mo ampene so kra etia honsam eda ha se ta Aruna Edrusu na ye main devil no ya say wakotena fie ndu wontena fie nso posu na ni animfo na ewo minority side no won ka ho biem but setere oyamra shebedwani aja wo ye na djuma amatamale south for ehonsam eda ha say na no obi so kika se wo no na wakoye yi na frimi aya de ya ba se edun katia na wadi sa djuma no na ye say esiedun ketia Haruna Edrusu no so empe can say wani MPP fo ni bi na da sori ye na mi busa senti esiedun ketia so na danfo pa ni ayi John na se John so no ye MPP ni etia no so asem ben kure ni amanyosem enti ehusam da say yo na CDD fo so asem wo mo ka cha ban ni sa ayeye a ministers ne do dodo omunyi bi mfrim na Ghana ye honto ye adan no omoto ye so bre ema ye bre wo krom ha sei abusua COVID-19 hu sikadie basa no atani general wapa hontoma ye honsem eta ha sei afen so do eye Dr. Lahanji Mahamudu Bamia da sei wo ka akira atemuafo wo krom ha sei ya sori asi atemuafo ya mbo amochem so ande no kre wo mo na kan final na so wo ka chom so osra mo asembo na beto court a ebo se edi ni show 10 so
Any kwasa asem ne da ho no wa body later to see 5 years later ansa ne say ehun atemu abose da bi ya wo nya ne tem na emboama asundwe ekura mu Ghana ha say no emfa no to ma papa emfra se kwaba so obi akoye obi ade ne ya de ho atemu ba na wo bebo obetwentwen wo na se twen wo ba ye twen a na chese ha adwen pa ye ebusuan sa ayi o mabọ hu da Europe Africa Prosperity Dialogue wa mabọ hu da Europe agba mpu de na nim say o ma ye kradada sa ye so wo chena ena ebe hye ase yeso kopie mu ewo Ghana ye humasua ka chenso a ha culture of silence apie ho ma ka bi anka bi ye nya de ba e wo se wo gitum at once by force ye nya de ba e wo se wo gitum ye be so obi ara che na adwen ka bi eti sa na esese ye humasua no akache akwaye enforcement nkwa wo ho do mo ane de we ya brɛ wo po masa no a say ya wodi a kwane kwaje eti ho nsam so da ha no wura bi e kasafa ho se sade na ekoso no ehu nti wo se nipa e kasafa ho say wo to what de puturupu ya say directives abani o who can say no who born you nyame na bo me we aye the informer the ubokrati o say nothing but the truth ya mfa last one twato na yenkodiam di twato Republic Press the ubokrati brain Republic Press say COVID-19 and one man near free auditor general akachiba ya na wamo say ye tabiri sika 120 million Ghana cedis dollars mum 120 million US dollars say de kope vaccine na ye de koye no ye nyamu 38 million US dollars vaccine entiaka 81 million US dollars vaccine I was say Ghana yen saka na no na auditor general man na koye ba auditor obo adwuma ana odi baye ne omanfo ni adawo pa na ne asoye hwe apomdinsem so woma ginsem papa ena so afo hwe apomdinsem so nimnyafo kwaku agima menu akra ababontia bechirim die ntia 81 million US dollars vaccine no ache medu o man konkron Ghana mu Republic Press de obokra tadiem di twato eye Reverend Ousu Bempa ene ne wadi onimnyafo Canada compre go Japan asin central na shebe nu agina tumpre ko pese oye president a eye papa sanso onim di obetumi aye ona bo Canada Japan oso onim di obetumi aye oye maburu ni favorite enkokrafo favorite pempe won ni pempe ne krenji omanfo bi mpenasem eni nto say so be yo mampani a ebe boa papa ebe similar to military government ebe boa pa Republic Press Democrata ere de oba adwuma bo adwuma se na ayi akua da ana mesome bi okuada na enwum bi wa ha a yesi ye mbo na we ni etuhum it may concern nti okay abrante bosoma me na enkrofo bi nwum o me de ba enwuma bi tika ho o de etie John chapter 1 verse 11 hallelujah. ADCA Obuoba Ofori Amanfo emamo atin ediba ahenkan 93.3 FM. ADCA Obuoba Ofori Amanfo emamo atin ediba ahenkan 93.3 FM. Au sa
And I'm sad to do only Ah, now so good grandpapa, Abba, when I make an unti. Hey, Google, you my baby. Onyani sika, kashoni for no mano, no moon and sika show. Why are you my when you sika baby? Only Banguno. Yeba Kurugu. Ojadema, difference, you are. Ojadema, the Fobians, you are. Godina Saswa, young go be a Danya. A Kurugu never yo. Eh, Kurugu Babayo. A Kurugu Babayo. A Kurugu. Then you wait there, I want to say, and you wait there, oh, medium, to the panel say, I must have a good so. Say, and you may call parliament, you say, quite new, straight. So about the and the onion. Parliament straight. As a fan of straight. Dialect. Obadi di na ne di anye no. Sesen. Sesen. Obregu ayo. Sao. Papa. Obregu aja. Na se parliament di ekura nti no se ye monwum ye NDC for di nti kura no nipa se ye monwum no a. Position ni se nya ne dia. Position dia nya ne dia. Hwan na nya ne dia no? Haruna na omo akaka ho yi. Anya omo dia. O ko parliament wa nkwase wo kodi. Minority leader. Oko parliament say oko represent wo nkrofo. Ani nyame adom wo koduru ho no. Ye chiche position na so so. So that's here. Na ya je afiri omo ede ma wo no ase ye ne ede ma ya je afiri nsam. Wo say how? Oh, so anka ahwe. Lenye nkrofo. On say na nefi. Because because who say Haruna say no oye we youth leader. Obe youth leader. Obe minister for communication. Obe minister of employment. Obe minister of ediebe mpoa. Obe minister ba kubi. Oh, mi refi. And I would name one obe minority leader. Inti so pay with dues. Wow. I understand say what's not so ache. Omo first time or no and a second term we di be 6 years watana kunya so 6 years into basa na wa create nam for fans fan wa creative fan base you know the fan base into den a say o kwa ebe ye bi no ya but there was what here say na okay tamalefo no class ye nto abanso ma wo bi mu na ada eti mo mani ndi ni 8 years ni nwie so man to mani bi man so man to mani bi ade ba koya na de bia me pese ye tears ye tie ho ye ho ase ne se minority leader na ye obi dia o obi na ete so o e na wo baaye enti wo no aba no wo ye den o be kwa mo bi so aba changes be said yes o be kwa mo bi so aba say e kan say leadership no ma change ni say ama ye it is obi ti so no aba na won so ye se ye kwa and on say Haruna there's one guy yeah fans no any ye ka say NDC for ade o ma ye denye oh there be oh and then me won say bibia nsikwa e bia one more reason tia say chairman general akasa chairman general say ye niema miensa enti na momo yi omo a enye so omo yi omo kra omo asesem yes na tama wudi animu no omo edi achi ni ye na won so kwa achire kwa ye bia wo so nko so as ye ene ye ka se aduane a ene ye se tetema mindi a wo tetema me no se ochena ye dane na se ye se me so me nti aduane kro no abi ma uni a se me ye wo ye sure so obi di ab me so question abusa so omo so busa omo ho panifo no mo di the reasons no the man here then enti the reasons ne me ensa one o se energy se hu se sisi a minim se dum so nu so kra san ba bie mu a haluna endra hwede omo ye nkane yin no omo so no sa enti no say issues of energy economy and infrastructure ye ba economy nso a
Dr. Casely Atoforsen wabo PhD yema ebia se won time hunu anase bia na won time ntene nka no yema nu hunu yen because Dr. Bawumia kra all ba politics no obi animu no but and Dr. Bawumia ababe household name so that's it enti onipa na all ba no yen hwe ni expertise or dey ba again wababe ye deputy finance minister pen enti say ono ba na say issues of economy ebia ne bond nsam semi aye kekan I was at to force him no be lead the discourse no so that's it and I call energy so Emmanuel Amakofi Boa ono no in charge and ye call infrastructure so Kwame Aguja ono so be in charge no mo nyina timi ahwe atoto there was a parliament for especially NDC for ne ye say omo fa support to be emma omo wo no emma former Tamale Central MP kan asase omo fa ma wo mo na wo the support no wo the support no e the man wo the support no the ma wi na fei the akaka hu bia yakwa ye abrante mi ni opeso ye wa ha confuse ma ha sa no okay kwaku mame na mase na ye ntwa so wa ha no mo mekwa homa ne so na fe ye ni lawyer John Agbote akotwetwe enkomo kanso wote bin kan no pay AHENKAN933FM suni Maakye me je so nyania na wadaro mampo moko de boko nyamia do ye de radio ase ene ye pese ye hwe ade kakra wo emra no lawyer wote bin kan some networking. Hello, lawyer. Yeah, me can copy there. Okay, good. Inti ye NDC changes kakra o my ye e parliament. Omo etieti amra bi so because ebi no ma hyase omo ka se enya ne kwan so na leadership no e fa ye nti ye pese ye hwe from the law perspective no say omo etieti amra bi so. Da me tiawa telefone na na me bi anso afisha pa afi yankasa afin committee nyina sumdie me bi kan se obi same se de esi no matumra bi ameka se davi omontumra bi a party no tumi anasa masabia se ombe ehwe se asimasi anasa bentin ana omonde party nanim e parliament. This obody dia ba say yes sisa omo na ne dia ne kwan so ano no enye ye ntu so aba e wo parliament ho na enye omo parliament ho so na decide say we na onye leader e party no asade say omo be choose say we na onye leader so ma yes eno ano no enti omo kase na wo senka omo consulting leadership na work parliament si no me kire minority leadership